សូមជម្រាបសួរសួស្តីសាសានុសិស្សនៅសាលាបាលធីអន្តរជាតិទាំងអស់គ្នាជាទីនឹករលឹកលោកគ្រូឈ្មោះឡាំងចន្ទ្រាបង្រៀនមុខវិជ្ជាគីមីថ្នាក់ទី 11បាទថ្ងៃនេះយើងទាំងអស់គ្នានឹងសិក្សាចំពោះទី 6 ដដែលប៉ុន្តែមេរៀនទី 2បាទដែលសិក្សាអំពីនៅក្នុងសៀវភៅហ្នឹងគឺរូបសន្តាននិងទ្រង់ទេនៃម៉ូលេគុលបាទយើងតមកមុននឹងឈានទៅដល់ចំណុច ការសាមារីមន្តរបស់យើងយើងទាំងអស់គ្នាយើងអាចកលិមើលមកពីការទេសយើងម្ដងទៀតណាតើពីការទេសរបស់អស់គ្នាបានធ្វើឲ្យរួចនៅបានអញ្ចឹងពីការទេសរបស់យើងថ្ងៃនេះបាទគឺយើងនឹងកែទាំងអស់គ្នាបាទណាចេះយើងកែពីការទេសទាំងអស់គ្នាតើបងប្អូនបានឃើញហើយអញ្ចឹងបងប្អូនអាចមើលថាតើពីការទេសដែលបងប្អូនធ្វើហ្នឹងដោយលោកគ្រូដែរឬទេបាទ អញ្ចឹងគេកាត់ទៀះដែលគូបានដាក់ឲ្យគេឲ្យយើងសរសេរអ៊ីសូមែបាទអ៊ីសូមែខ្សែកបោនបាទណាសរសេរអ៊ីសូមែខ្សែកបោនបាទសរសេរអ៊ីសូមែខ្សែកបោននឹងហៅឈ្មោះវាផងបាទណាយើងដឹងហើយមុននឹងសរសេរអ៊ីសូមែខ្សែកបោនគ្រូសូមរំលឹកបន្តិចដែរបាទអញ្ចឹងយើងបានរៀនអ៊ីសូមែខ្សែកបោនបាទយើងបានរៀនអ៊ីសូមែទីតាំងនិងបានរៀនអ៊ីសូមែនេតីបាទណា អញ្ចឹងអ៊ីសូមែខ្សែកបោនហ្នឹងមានន័យថាពេលដែលយើងសរសេរអ៊ីសូមែប្រភេទនៃខ្សែកបោនតែកើតចេញពីរូបមន្តដុលតែមួយតែខុសគ្នាដោយសាររូបមន្តស្ទើរលាតឬលាតរបស់វានៃការបន្តអាតូមកបោនហ្នឹងណាបាទយើងតពីអាតូមកបោនអាតូមកបោនមួយទៀតហ្នឹងគឺខុសគ្នាបាទកាលណាវាខុសគ្នាដូចគ្រូបានប្រាប់ហើយថាគឺវាមានលក្ខណៈរូបនិងលក្ខណៈគីមីរបស់វាគឺខុសគ្នាដែរបាទនៅក្នុងលំហាត់ហ្នឹងគឺគេឲ្យភាគរយណាបាទអញ្ចឹង គេឲ្យភាគរយរបស់អ៊ីដូសែននេះមានដល់6%អញ្ចឹងនៃអាល់កានអ៊ីដ្រូកាបូនអាល់កានអញ្ចឹងបងមានរូបមន្តដែលរៀននៅមេរៀនមុននេះដំបងនៅក្នុងចំពោះទី1ហ្នឹងយើងអាចរកតាមភាគរយនៃបង្ករូបមន្តនឹងបានណាអញ្ចឹងយើងអាចប្រើតាមរូបមន្តភាគរយបង្កយើងអាចសរសេរបានថាភាគរយអ៊ីដូសែនស្មើនឹងចំនួនអាតូមអ៊ីដូសែនណាយើងអាចសរសេរបានថា PN+P បាទណាអញ្ចឹងគុណនឹងម៉ាស់ម៉ូលរបស់អ៊ីដូសែនគុណនឹងម៉ូលរយចែកនឹងម៉ាស់ម៉ូលេគុលនៃអាល់កានឬអ៊ីដ្រូកាបូនអញ្ចឹងបងប្អូនរកឃើញ N ចំនួនប្រមាណទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងទាញមកនេះឃើញហើយយើងរក N ឃើញចំនួន7បាទកាលណាយើងរក N ឃើញចំនួន7យើងសរសេរ យើងអាចទៅសេអ៊ីសូមៀខ្សែកាបោនទី1បាទគឺបងប្អូនអាចទៅសេបានអិនអាប់តាបាទឃើញណាបងប្អូនបានបងប្អូនស្ទេស្ទើរលាតមកបានអិនអាប់តា1បាទទី2បងប្អូនឃើញណាម៉ូលេគុលទី2ដំណកាបោនខុសគ្នាពីម៉ូលេគុលទី1បាទអញ្ចឹងបងប្អូនទៅសេបានថា ពីមេតិលអិចសានបាទអញ្ចឹងខុសពីម៉ូលេគុលទី3ខុសពីម៉ូលេគុលទី2ត្រង់ថាយើងទៅសេកន្លែងនេះបាទយើងបាន3មេតិលអិចសានបាទឃើញណាខុសគ្នាបាទម៉ូលេគុលទី4ក៏យើងទៅសេបានខុសគ្នាពីម៉ូលេគុលទី3បាទយើងទៅសេបានថា2 3เอเทลปองตานឃើញណាខុសពីម៉ូលេគុលទាំង4ខាងលើអញ្ចឹងបងប្អូនសរសេរបានមួយទៀតបាទណាបាន2 ក្បៀស3ឌីមេទិលប៊ុយតានបាទខុសពីម៉ូលេគុលទាំង5ខាងលើអញ្ចឹងម៉ូលេគុលទី6របស់វា2 4ឌីមេទិលប៉ងតានឃើញណាបងប្អូនអាចសរសេរបានខុសពីម៉ូលេគុលរបស់វាមួយទៀតហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចសរសេរបានមួយទៀតដែរបាន3ក្បៀស3ឌីមេទិលប៉ងតានហើយនឹងចុងក្រោយគឺ ពី២ឌីមេទិលប៉ងតានបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងទៅសេបានអ៊ីសូមែខ្សែកាបោនដែលមានលំដាប់នៃតំណអាតូមកាបោនរបស់វាហ្នឹងគឺខុសគ្នាបាទយើងសេបានរហូតទៅដល់ចំនួន9នៃអ៊ីសូមែនៃខ្សែកាបោនអាប់តានបាទអញ្ចឹងនេះគឺបងប្អូនអាចមិនដោះស្រាយតាមវិធីនេះមួយបានទេបងប្អូនអាចដោះស្រាយតាមវិធីផ្សេងទៀតក៏ឃើញចម្លើយបើប៉ុណ្្នឹងដែរណាអញ្ចឹងបងប្អូនរៀនធ្វើវាបន្ថែមទៀតទៅបងប្អូននឹងចេះចាំ ចន់ជាងមុនបាទអញ្ចឹងយើងតមើលកិច្ចការទេសទី2របស់យើងបាទអញ្ចឹងយើងតមើលកិច្ចការទេសទី2របស់យើងអញ្ចឹងគ្រូបានដាក់កិច្ចការទេសទី2របស់យើងពីអក្សរកអរហូតដល់អក្សរចណា
chẳng mẹ tha cô ơi tha ta is mẹ đi tăng đằng kia so này khá bạn chẳng cô cài tầm đòn chó đấy cứ co đằng cố chơi is mẹ đi tăng đằng kia hà đấy ban chơi dương tha co đằng cố chơi is mẹ đi tăng đằng kia bị pro ru của monster liệt tại mũi bạn tai bị khó ấy bạn này bị khó đời xá à, sầm pân bay chuẩn bạn tân nơ tì tăng học này bạn sầm pân bay chuẩn mũi tân nơ lơ xê óng và xong bọn bài chọn mùi tiết sẵn nó lơ xế xế đời nâng hơi cứ kì hào thai chì ý mê tì tăng nâng nè dân cái lấy mà mơ mùi tiết khó hay nâng khó chì ý mê tì tăng nâng nè đá bì bố rụp monster liệt bảo vệ tài mùi mà nế rụp monster liệt tài mùi các bọn pram được nè mà các bọn pram được nè xe mê pram được nè bọn ta khóc nè trong ta tì tăng ô hát khóc nè mà tì tăng ô hát tì mùi mà vì sát nâu xe bầy bà tì tăng ô hà tì bì vì sát nâu xe bì hình chăng mê tha tiàng tì nâng cư dân chặt tụ chỉ y xô mê tì tăng nâng nâng khní bà tì bầy cho bà dân cho nâng ngô chỉ y xô mê tì tăng nâng khní bì bà rô môn stơ liết tài mối bì bà tì tăng xâm phân bì chuẩn nâ lơ tì tăng xe mê bỏ vía khóc khní bà ưu tố hò nè, cho nè kìa tì tăng xong phần bì cho nè tì tăng lịch bì tới xó chó xó ngô tì tăng lịch mùi anh chăng kê chặt tụ bia chia bảo phết y xa mê tì tăng lịch nè bà anh chăng phôn yô tử riêng mơ tham tiền á bà yô tử riêng mơ tham tiền bà cho nói tì bay ban chia kê chặt tụ bong tan mùi ấu nâng e tìl pro pil e tì chia y xa mê tì nâng nè bà bì pro ơi bà vì pro viêm miên rụp mòn si pram hạ đập pi o nứng tại mũi viêm miên rụp mòn đau nứng tại mũi này viêm miên à nứng tại mũi đấy kia bà đấy hái kho kia đại sao ấy bắt kho kia đại sao mũi miên bằng cung này tì à có lỗ há nâng mũi tiết miên bằng cung này tì ế tì bạn nâng hái kê chặt tụ hai chuẩn đại tì bay bằng tan mũi o nâng ế tì pro pil ế tì nứng cứ chia y số mía nê tì nâng kia bà chẳng dương man cái kịch cá tiệt chuẩn luôn bấy mỗi pì bấy hai dân man động lực mê riêng đã tôn năng mê riêng sập đam muốn đại isomia phẳng chạy trên chữ bảy bạn isomia ấy kỳ khác bạn ổn tìm mối isomia xài cặp máu isomia tì tăng đừng tì bấy cứ isomia tì bạn chẳng ổn từ isomia tì ổn chăm thắc khó bằng công tì nó lược peru môn vào việt nừng nè mà ok, chẳng dừng tùm nó to tiết nhé, dừng to tùm một mũi tiết. Mà dừng to tiết. Chẳng dừng nâng to mê riêng bò dừng nó sắp đàn nâng, bà dừng to mê riêng bò dừng nó sắp đàn nâng. Cứ dừng xin xàm pi y xù mê lùm hó nâng stereo y xù mê. Chẳng dừng xin xàm pi y xù mê lùm hó nâng stereo y xù mê. Chẳng bay chụp mùi mà chẳng bay chụp mùi nó cứ kể ở dương đang ẩm pi isomia lồng hò mà chẳng isomia lồng hò dương đang hay tha vía cứ sắt nọc nòng lồng hò mùi nè mà đây mùi kêu thôn imiet bảo vía nữa sắt nọc nòng lồng hò chẳng chia smart tiếp từng lại nát đa miên rụp mòn plong đôi khnề bà rụp mòn plong đôi khnề còn tai miên rụp mòn lồng hò khó khnề mà rụp mòn plong đôi khnề nè rụp mòn nòng plăng đôi khné phần tai miền rụp mòn lồng hón khó khné hai molecule bảo vệ ắt ruột xịt khné tê bàn kê chặt tụ việt thai chi isomia lồng hón nằng chẳng đâm bay đăng tiếc kê tha rụp mòn bằng hai tì tăng atom nòng lồng hón kê hào tha rụp mòn lồng hón bà nè rụp mòn lồng hón chẳng nòng mê riêng nưng cứ đâm bay tăng tụm rong molecule nòng lồng hón kê pra cầm rong pi bạn nhé cầm rô molecule để nhóm bạn bằng hai sáp đam muốn bạn nhé ai nâng cầm nốt tang để nhóm bạn riêng làm pi cầm nốt tang lưu vi bạn sáp đam muốn nâng bạn chương trình kể làm hạnh cầm rô tang lưu vi bạn chắc ưu thao metan môi này nhóm bạn riêng cao thì sáp đam muốn metan miền riêng bảo vệ chị ạ và pet bảo vệ chị ạ bổ tang vsepo hay thôn imiet bảo vệ chạm tổ mẫu chắc metan bà sân dương cô pra cầm rùa tôm, tụm rong molecule metan nó cứ miên tụm rong bẹp này, bạn nó cầm rùa tôm mà dường tới, và dường tụm rong molecule metan chỉ cầm nốt tán cứ dường cụ bàn bẹp này, mà này, nhé, dường cụ bàn tụm rong bẹp này,
bạn nên cứ chỉ tụm rong một kêu mê tán để dừng bờ cùng nốt tàng bạn nên chỉ cùng nốt tàng trong ca thuật sĩ tu tâu mùi nhé nên mà thiệt mê tán bạn vấn đề nó trong ca thuật sĩ tụm rong cùng nốt tàng lưu vi rồi cùng nốt tàng rồi một kêu nó trong rụng môn Ismail làm hó cái pra sầm quan bảy bê đập ôn cu sầm quan bê đập ôn cu sầm quan mùi nhé tôi này này hay ha sầm quan nick hay thà sầm quan nông plong bà sầm quan này khi hai thà chia bộ phép sầm quan nông nông plong bà dân cù bật mùi nứng anh nông hai bộ phép sầm quan nông plong bà dân cù bật tọt thôm này miền đại thà dân hai thà sầm quan mục plong bà sầm quan mục plong này chấn sầm quan mục plong bà dân cù sầm quan đạch đạch khi hai thà sầm quan còi plong bà chúng ta không ca sẽ sao pi cùng nốt tang tụm rong mồi kêu bớt mà thiết kim mi từng o cứ dương sẽ sao pi nó không làm ho nó cứ dương sẽ sao pi sầm quan bảy nằng bạn miền không plong một plong hay nằng còi plong bạn nó không nó cứ dương bạn đang hay thà cái nào dương sẽ sao pi stereoism ấy cứ kia sẽ sao pi tập hết pi bạn đấy thì mỗi khi đặt ism trong tri ấy bạn nâng tí bí kì hào thà Ismir rút sinh thàn Ismir trong trìa ní kì hào viết thà chì Ismir công phò mà xông bà công phò mà xông ní nâng tí bí nâng cư Ismir rút sinh thàn để dân hào thà Ismir công phì cù ra xông bà chân dân tạm đàn mà đón mùi bà chân dân mơ tà lơ tí mùi kì hào thà Ismir trong trìa chân Ismir trong trìa ní cư xông lực là molecule mùi cư molecule etan bà molecule etan chứ mà sẽ xảy riêng alkan nè mặt mê ê ta nâng chẳng bảo vệ riêng bảo vệ chỉ chạy tốt tốt một mà bạn chẳng dừng dừng mạnh dừng mạnh bằng hai em pi mô lực kêu ê ta nè dừng sẽ xa em pi Ismir trong trìa nè chẳng ê ta viên miên rưu bộ môn bảo vệ kế xe pi ha phụ mùi nè chẳng bảo dừng ta xe chia sơ liết dừng ai ta xe bàn là xe x bấy mà hay C H bảy mà này cứ chia tầm rong rung monster liệt bảo etan mà nè etan à bài dương từ C chia liệt nè bị ban tầm rong bài này nè này cứ chia rung mon liệt rồi bảo etan mà bạn nâng cư etan đó đa vì anh em nâu ca hai chung một lại chơi còn là tha muối dân chặt tụ về chỉ sơ liệt mà hay muối tiết dân chặt tụ về chỉ liệt đấy chân mê tha rụp một món etan này bờ kê sẽ xa ẩm pi Ismir trong trí mê tha kê sẽ xa lơ Ismir trong trí tam chầm nâu nô mạnh mà nô mạnh mà nế tam chầm nâu nô mạnh ấy mê đây tha bây giờ dân cư mà thay dân tùm rong bò vía bạp này từng ọc ní dân ai ta xe thay này cặp bao anh ta vậy nè cặp đào tới dân ai cư vía bàn bạp này tệ nhìn đã ê mà nè ê ê nè cho nên cặp đào nó cứ cặp bao bà chẳng bà dân trong tri này một kiểu hệ tán ở mà thay cư ách đã y tư xanh chẳng tệ mà nè ai đã yêu sen khang nó để dùng mơ khơi mùi tiết vì ai tùm rong bẹp này nè bà chấn bây giờ dùng mơ mê tha sầm pon để bây giờ dùng rồng vơ là tôm tố mà bây giờ dùng rồng vơ là tôm tố mê tha anh nâng cứ ai đồ rụ riêng bảo vệ nè đồ rụ riêng bảo vệ chấn anh nâng cứ miền ca rồng vơ này bây giờ dùng rồng vơ là tôm tố bảo vệ nâng mê tha vì miền ca rồng vơ bảo vệ chẳng phải là cái rồng vơ nó bây giờ mơ dân dục này bây giờ nó mơ ở trong cả bọn này mà bây giờ dân rồng vơ đó phải ai tranh trong kia sinh kia mà phải ai tranh trong kia sinh kia nè sầm phong này bây giờ dân rồng vơ về phía ít rồi sẽ nâng bên này thà về khá vì ai rất chọn kia đại ai bằng các bạn tôi chia tầm rong pì ở dân khởi tuy mỗi nó bây giờ dân rồng vơ là tôm cả bọn này phải ai tranh chia trong kia cài mà phải tranh chia trong kia cài chúng tôi tiếp cái nữa về cận nào mong bằng alpha bằng man mà về ai cận mong alpha học sấp về cận mong alpha rồi pet nên ai cận mong alpha bảy rồi học mà về đáp ôn về mặt đào trầm này mình để thá về ban trong luôn học sấp được rồi
bà pê đập ôn mùng vơ đo mà đo này bà Việt ban mà rồi bạch sập được rồi pê đập ôn mùng vơ mà đo ti tăng này ôn bạn bày rồi họ sập được rồi chẳng mẹ nè trong tiệp cái nâng mẹ đề thà vì ai rốt chuẩn vì ai vì ai cất chìa mong bạn bày mẹ đề thà bập ôn mùng vơ ở bạn mong họ sắp vì ai bạn trong tiệp cái đá mà rồi bắt các bạn trong tiệp cái hay nâng mà rồi bày rồi họ các bạn trong tiệp cái chẳng bà dương mùng vơ bạn chìa trong tiệp chuẩn mẹ đề thà về đợt trong tiệp chuẩn bọn mơ tới cứ atom rồi bảo hydrogen nó bên đây thay vì ai chọn cho mỗi atom hydrogen này sản phẩm bảo biến nó cứ bàn tay đầm bay dương ở dương khơi tới bên đây thay sản phẩm hydrogen nó dương cua đang mơ khơi cả bất biến nơi chọn cái này sản phẩm nó cứ nên nơi chọn cái này bạn về nơi chọn cái này bẹp này chọn cái này nó kê sẽ xa từ lớn mong bảo biến bàn thay vì ai mong số năng xa nhé ha rồi một thầy được rồi được có pi rồi họ sập được rồi pi rồi sẽ sập được rồi chẳng biết thay chấm po molecule này cứ dương ai sẽ xa sấm pon tol bạn chỉ sấm pon chỉ sấm thiệt sợi riêng tol và để chỉ alkan chỉ đờm nắng cứ dương sẽ xa bàn đấy để sáng về là dương rồng vel tới dương bàn trong tre bảo vía không không này bảo bôn miền sai căn thằng vên bôn miền cao rồng vel nâng lên ha ai miền rồng vel tới ở mà thằng sai căn thằng vên bạn này cho mà chúng mình tha ca bằng vel bọc ôn nó cứ mình tha vì ai prai pru đã mình tha vì ai miền ca prai pru ban chia công nghệ công ngộ tới mình tha vì ai đô trung tri bảo vệ ban cho ra được biển đấy chúng mình tha trung tri ismia trung tri nó mình tha dương trăm tha về chạy tranh chụp pi bọc hết mình tha chỉ ismia trung tri cái nâng ý mê trong trí chuẩn chẳng bọn chăm tha bà sân viê trong trí cái mê đây thà sẽ xa bì mong hậu sắp mà rồi bát bày rồi họ trong trí chuẩn nâng vì ai hậu sắp mà rồi phây nâng bì rồi xài bà nâng ai trong trí chuẩn ok dân dân bàn bị chọc ý mê trong trí bà dân dân cho một ý mê rụ sân thàn nè ý mê rụ sân thàn ý mê rụ sân thàn này mô lực kêu đà mê rụ mô môn plong cầm nọt tay mùi rụ môn plong mô viên nâng cư cầm nọt tay mùi cứ chia phép khóc nè, rụt môn phong nâng cầm nặng tay mối bằng tay cứ chia phép khóc nè nơi tì tăng ả tốm trong mộng hò đói mình kết bị tì tăng nơi ả tốm đã khóc nè đói ca rụng vêl chung vinh xâm phần tổ tê chẳng mình nói thà vì ả đôi tình nâng ca sẽ xa ẩm phì xâm phần tổ tê bà chẳng ý xâm mê rụt xâm thán cứ xâm thông miên phì bập hết ý xâm mê rụt xâm thán miên phì bập hết bạc ý xâm mê thôn ý miết nâng ý xe mê ọp tịch mà chắc ý xe mê thôn ý miết ná miên phì bọc hết mà miên ý xe mê thôn ý miết nâng ý xe mê ọp tịch bạn chắc dân chơi chân lệch muối có mà ý xe mê thôn ý miết chắc nó không nâng cứ ý xe mê thôn ý miết bỏ dưỡng cứ dân sẽ xa một phì ý xe mê thôn ý miết sách hay nâng ơ nâng xe mê thiệt ê tì lên nịch bà chắc xe mê thiệt ê tì lên nịch viên miên tùm rộng bẹp này ná chắc smart thiết AT là nấy cứ mê đề tha chia smart thiết đại miên sổng bọn phí chuẩn nè, nè, và dừng kết tới tùm rộng bảo viện bẹp này nè, chia smart thiết AT là nấy chẳng, vì miên sổng bọn phí chuẩn bà, nè bà, vì miên ế, ế prim bà sổng bọn phí chuẩn này mê đề tha vì ai chia xa một phí sổng than bảo viện thôn ý miệng bảo viện phí bà vì ai chia Z hay nâng ơ bê nay dừng hào Z bà bà sân bảo vệ chia tùm rộng ở xóa Z mẹ này thà cái hào cọng thông rồi có cọng này cọng thông này ở mà thà cọng ea prim nâng ea prim này nâu sọp này bà này anh ấy hào cọng tội này bà chẳng bà dân kịch bí anh ấy dân hào thông đấy bà anh ấy hào tội đấy bà bà chẳng tội đi dân ai pra ông sang lý khá kì hào hai ớ trong khu phố chiến mà nế này ok hai ớ rư có thằng này kì pra bộ lộ nế rồi vừa tiệp chiến ấy chẳng cọng nâng viên này tha vì dân pra ta dân ai chẳng nằm tha bảo sân bảo cọng pi nế mà vì nâu sọp nế bạp nế nế để cọng thông nâu sọp nế bạp nế cọng tôi nâu sọp nế bạp nế dân an bảo phết y dân mê bảo viết cứ giật mà nè bà sân cạn này mùi tiết bà sân cạn này mùi tiết tùm rong bảo vía
Krom thom vi nó tự đào chra kia nè. Vì nó thà tự đào tùy kia nè. Ở mà thà ế mùi nó ế prim khăn này mùi tầy. Chẳng khăn này hà tầy nè. Chẳng mê thà vì mình thom phong tôi phong nè. Thom khăn này tầy bà khăn này thom hay nè. Vì chra kia nè hay nè. Tôi tầy chẳng khăn này tôi tầy. Chẳng mê thà vì tự đào bảo vệ khóc nế, tùy khí nế. Chẳng mẹ tha, cọng bộ phết chọn bẹp này kì hào ta ơ. Chẳng hào ta ơ. Chẳng bán cụ ta ho môi chả năng khí nế. Bần tay nhóm chọn prap dương tình ọc nế tha ea prim. Nế, bộ nâng ọc nế, ea prim hơi nâng ea nâng. Ai khóc nế bán, rứt có ai đuôi khí nế gặp bán đà. Chẳng hà pi nâng mẹ tha, ai khóc nế gặp bán, ai đuôi khí nế gặp bán. Ok. Chẳng ưu ta ho tìm môi chả. Bà cụ miên bậc guru miền này anh nhầm miền bối mà bối pn bà cái đó miền bối pn bây giờ ta sẽ chia so sát on say má bà nè bối pn tụm rong bẹp này bà này bà này cái đó trong một on trong bàn rất on anh xây dựng phần pi cho mình gặp bọn này máu về to cái nế bạn chẳng bọn này tôi xây bàn tầm rộng bẹp này chẳng ai này cầm thông một việc đấy chẳng chặt nội chỉ cầm thông sọc cái nế tới xì ếch bay ha nế rứa có bọn này một cầm các bạn việc đối tượng nế tế vì ở bên này khóc nế nế ok chẳng có bọn này ha cái này xì ếch bay vì nào ta chia đầm lại giật nế ăn từ học pi nưng cứ đầm lại sát địch nè bạn dừng ăn sát bôi pi ăn nè sát bôi pi ăn nè bà san dừng từ xe mui tiết các bạn nè từ xe ở việc học nè tới dừng ăn sầm pon pi chuẩn đấy nè nè này dừng đặt ấy kế từ học nè anh đặt ha tới khi này đặt xì ấy bơi tới khi này anh đặt ha tới ok đã xị ích bây này tới phần đã hạ màu này bạn chắc là những cư dân an thả ơ cầm thông pi chẳng nên chắc dân an ơ nế chẳng ơ bùi pi an mà này miền này thả y dù mê rụt sẵn thà nó sao giật nâng ơ nâng miền này thả dương dị xa tổ lơ bộ bố smart state e tì lên này mà smart state e tì lên này chẳng smart state e tì lên này cư vi miền tùm rộng bạp bẹp này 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 tụm rong bẹp này nè sầm pon pi chọn chẳng à cán sĩ sa bàn à bạn à cán nhưng sĩ sa bàn thì đời sa ấy việt miền sầm pon pi chọn này ok chẳng chia bản to tiết dương ban tệ tàu nằng mánh dương ban điền pi ismia pi nè ismia trong trí nằng ismia rút sân than nè rút sân than nè cứ dương sĩ sa pi thôn niệm bảo vía sát hay nằng ở bạn chẳng sát đang nằng ở nè chúng bờ dân miền chuẩn bị chuẩn mau lại xây nhà tiết dân ai xua bàn chúng ta đào tiền nhé kêu xong rồi nè ở nè nó phơi bị cà tiền nó ở lực kêu máu chúng cái ở dân sẽ xây isome ruột sân than thôn niệm miệt sạch ở nấy một kêu khẳng cầu nhé bốn đi metal phẳng pi an bạn hay nâng khó x pi an bạn chúng ôn riêng từ xây viên mèo nó thua mấy ở bàn cầm thông nó sọc kia cầm tôi nó sạc kia cứ ổn xịt bàn này nhưng chẳng cứ miền tây phần nắng thay nắng cứ dương nắng bận to nó ngày sập đặt rồi tiết và lúc cứ sông chun po ở xa xa nơi sạt bờ thì tiếng nè chụp tay sập hiệp ó mà nó không răng răng riêng ở bàn bạc kia tiếng nó tiếc ok sông ở côn tràn.